Псалъащхьэу хыщӏ, хыщӏанэ жытӏэм. Абы дынэса ди хьэдис тхылъхэмкӏи, хьэдис тхылъымкӏэ сыт дызытеухуатэр? Жумартагъ-тӏэ хьэлэлагъ цӏыхум хэлъыныр, ауэдэ хьэл иӏэныр. Фӏы теухуауэ, дауикӏи, хъер теухуауэ и мылъкур игъэкӏуэдыфу, щӏыпӏэ хилъхьэфу. Ари къызыхэкӏыр сыт? Къызыхэкӏыр сэ мыр сщӏэмэ, Алыхьым къысхуищӏэжыну, мыр стымэ, Алыхьым къызитыжыну жиӏэу, мис апхуэдэу Алыхьым щыгугъыу щытын. Мис абы ехьэлӏауэ псалъащхьэ. Фӏы теухуауэ, дауикӏи, зэрыхьэлэлынур, ӏей теухуауэкъым, гуэныхь теухуауэкъым. Абы ипкъ иткӏэ аятхэр къихьа хьэдисхэр, хьэдисхэм щыщу зыбжанэ деплъа. Хьэдисхэр зыхэбдзыжу щытмэ, я зэкӏэлъыкӏуэкӏэкӏэ сэ сщӏэрэ ауэдэу зы мыхьэнэкӏэ зэпэгъунэгъу дыдэу щымытынкӏэри хъун, псорикӏи зытеухуэжар а хьэлэлагъ, жумартагъра. Ауэ нэхъри зыщхьэщысхын нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, хьэдисхэм щыщу зы гупыр езы бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэлу щытам а хьэлэлагъым теухуауэ мис ахэр щхьэхуэу къыхэпх хъуну. Мыкӏэ щхьэхуэу цӏыхум сыт игъэкӏуэдми, Алыхьым и цӏэкӏэ абы и пӏэ зыгуэр къызэриувэжынур. Мис абы теухуауэ фӏэщхъуныгъэ быдэ иӏэн, абыкӏэ Алыхьым къигъэгугъащи, Алыхьым укъигъэгугъа иужькӏэ пцӏы зэи къыхэхуэну. Мис абы теухуауэ зы гуп. Мыкӏэ мащӏэми икӏи мащӏэми цӏыхум фӏы хуэщӏэн, сэдэкъэ зытын хуейр, зи мылъкум зыгуэр хэзыгъэкӏын хуейр, мылъкушхуэ зыбгъэдэлъра, къулейра, бейра жиӏэу щыс хъуну цӏыхур. Атӏэ иӏэм теухуауэ, иӏэр мащӏэ пэтрэ а мащӏэми зыгуэр хигъэкӏыфу щытмэ, ар а къулейм, бейм нэхърэ нэхъыфӏыж хъункӏэри хъуну. Езыр а хьэлэлагъ жумартагъыр мылъкум и закъуэкъым зэхьэлӏар. Мылъкукӏэ пхузэфӏэкӏыну щытмэ, сэбэп хъу. Ауэ мылъкукӏэ пхузэфӏэмыкӏынумэ, нэгъуэщӏкӏэ сэбэп ухъуфыну а куэду. Уи мылъкур псоми яхурикъунукъым къапщтэу щытмэ. Дауэдизу куэд уимыӏами, итӏани цӏыхухэм пхуригъэкъуну. Ауэ сыт ярикъунур? Уи хьэл дахэмкӏэ, уи гуапагъэмкӏэ псоми уалъэӏэсыфыну жиӏэу къокӏуэ, ар хьэдисуи къокӏуэ. Аращи, пхузэфӏэкӏмэ, хуэпщӏэну, дауикӏи, пхузэфӏэкӏ пэтрэ, уиӏэ пэтрэ цӏыхум ухуэгуфӏэрэ убгъэкӏыжамэ, хьэдисым къыщыкӏуам утету ара? Атӏэ пхузэфӏэмыкӏыу щыщытым и дей, мис а гуапагъэр къыбгъэдэкӏыу щытмэ, мис ари ӏуэхум щыщщ. Мыкӏэ зыгуэр зи мылъкум хэзыгъэкӏыфымрэ адрей нэпсеймрэ я щытыкӏэ, я сурэт. Мис ахэр зыгуэрхэм иригъэщхьурэ къокӏуэ хьэдис зыбжанэ. Сурэтым иува иужькӏэ нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу дэ сыт иӏысыр икӏи. Мыкӏэ цӏыхур къыдэпхьэхынум теухуауэ мылъкум мыхьэнэшхуэ зэриӏэр къигъэлъагъуэу ауэдэуи зы гуп хьэдис къокӏуэ. Мис ауэдурэ зыхэбдз хъуну щытым икӏи дэ зэредгъэжьахэр. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым и щытыкӏам теухуауэ мыбдежым де къихьа хьэдисыр алейхи сэлату уэсселам хэт сыткӏэ къелъэӏуами зэикӏи хьэуэ жиӏакъым, а хьэуэ псалъэ зэикӏи къыхэхуу щытакъым жерикӏи мис ауэдэ хьэдис къэкӏуа. Иӏэу щытмэ, иритынут, хуищӏэнут. Имыӏэмэ, зэрыжытӏауэ, гуапэу зыгуэр жриӏэнурэ ӏуигъэкӏыжынут е къигъэгугъэнут, дыщиӏэм и дей уэттыну ӏэмал имыӏэу къытегъэзэж жиӏэу. Икӏи къигъэгугъамэ, и псалъэм темытыжынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Аращи, къелъэӏуа иужькӏэ, къелъэӏуауэ хъуам зыгуэр яхуищӏэн хуейуэ щытура, хьэуэ жиӏэтэкъым жыхуиӏэм къикӏыр, псоми яхуэмыщӏэфынкӏэ хъун занщӏэу. Ауэ иужькӏэ хуэпщӏэжми, ари абы щыщщ. Абы епхыжауэ нэгъуэщӏ зы хьэдис сыткӏэ къемыупщӏам икӏи ириту щыта. Зылӏ къакӏуэри уеблэмэ джабитӏым я зэхуаку, ӏуащхьитӏым я зэхуаку дэзу мэл, мэл хъушэ зы лӏым иритауэ щытащ икӏи. Ар ирита иужькӏэ мыдрейр гуфӏэу къызыхэкӏа лъэпкъым, и лъэпкъэгъухэм дей игъэзэжри икӏи ахэри диным къыхуриджэу яхыхьэжащ, диныр къафщтэ, муслъымэн диным зефт, ауэдэу щыту щытмэ, фэри икӏи къыфӏэрыхьэну. Мухьэмэдым тхьэмыщкӏагъэм темышыныхь, тхьэмыщкӏагъэ теухуауэ мыгузавэм зыгуэр зэритым хуэдэу ет, жери икӏи. Ани, сэ мыр мыбы естмэ, пщэдей сэ дауэ сызэрыхъужыну жиӏэу, ауэдэ зэгъэзахуэ имыӏэу къызэрыкӏуэжынури къызэрыритыжынури ищӏэу, мис ауэдэу иритт. Нэгъуэщӏ мыхьэнэ гуэри иӏэу щыта абы а хьэдисым а тхьэмыщкӏагъэ темышыныхь жыхуиӏэм. Зыр а зытыр зыкӏи гузавэр, пщэдей си ӏуэхур дауэ хъуну жиӏэу. Етӏуанэр зратыр. А зратыр ауэдизкӏэ куэд къратри, пщэдей тхьэмыщкӏэ сыхъун, пщэдей дауэ си ӏуэхур хъужын жиӏэу мыгузэвэжу къулей хъут жиӏэра? Къулей хъут, ауэдиз яритт бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Иджы адэкӏэ къыпещэ Анэс ар щыжиӏэжым дей, цӏыхум дунягъэ фӏэкӏа къыфӏэмыӏуэхуу, Дин ӏуэху лъэпкъ зэримыхуэу мылъку къызатынущ жиӏэу, мис а гупсысэм зэрихуэу диныр къищтэт. Диныр къищтэти, абы иужькӏэ куэд дэмыкӏыу диныр и гум хыхьэпэти, мы дунейм абы пищӏыни, абы ипэ иригъэщыни зыри щымыӏэу, мис апхуэдэу хъут жери. Нтӏэ, адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэу Умар радиаллаху анху ара къэзыӏуэтэжми, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэм, иугуэша жи мылъку. Щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ мылъку къахэхъуат муслъымэнхэми, иугуэша. Арати, Умар, я Расулаллах, уэ зыхуэбгуэшахэм, уэ зэптахэм нэхърэ нэхъапэ си гугъэщ модрейхэр. Жысӏащ. Абыхэм япэ игъэщыпхъэ си гугъэщ модрейхэр. Щыжиӏэм, жиӏащ алейхи сэлату уэсселам, Мыхэм жиӏа мы зэстахэм хэдапӏэ срагъэува, жиӏащ. Хэдапӏэм сыт къикӏыр? Сыхагъэда, е мыхуэдэу, е мыхуэдэу, жаӏэ. Е ткӏийуэ бзаджагъэ хэлъу, ӏэдэбыншагъэ хэлъу дынолъэӏуну? Лӏэрэ къыдэптыну, къыдумытмэ, унэпсейуэ дгъэӏуну, псоми яжетӏыну. Жаӏащ, ауэ сэ ауэдэу щыщыт, сэ сынэпсейӏым. Жери ара щӏестар, жери мыбыхэм. Мис ауэдэу, ауэдэу хэт зыщӏэфыну? Мис ауэдэу ӏэдэбыншэу къепсалъэу, зыхуейр яӏэрымыхьэу щыту щытмэ, езыхэм зыхуейр ирахьэжьэу пцӏы цӏыхум тралъхьэу. Си ара зэ мунафикъым нэмысу щытым икӏи цӏыху мыгъэсам, цӏыху хьэлыншэ, ӏэдэбыншэм Ищӏэфынущ ар, и гур къабзэу. Мунафикъыгъэ и гум къэмыкӏыу щытми икӏи, и гур къабзэу и щхьэ фӏейуэ жаӏа. Мис мыхэр ауэдэу щытурат, я гур къабзэу, ауэ я щхьэ фӏейуэ. Мис ара щӏестар, мыхэр япэ щӏизгъэщар, мис аращ, жери къыжреӏэ. Мис ауэдэ щхьэусыгъуэкӏэ япэ зыгуэрхэр ибгъэщ хъунура ауэдэ щхьэусыгъуэм щыщыӏэм и дей. Мис ауэдэу цӏыху ӏэдэбыншэ, щӏэныгъэншэ, хьэлыншэ, пцӏы къыптезылъхьэн, уи цӏэр нэгъуэщӏу зыгъэӏун, мис ауэдэу щыту щытмэ, Уи щхьэ пхъумэжын, уи диныр пхъумэжын, уи щӏыхьыр пхъумэжын папщӏэ мылъку щӏэпта пэтым икӏи щӏэти уи щхьэр хъумэж. Лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, мыбдежым дей Фухьш жери къыхощ псалъэ. Фухьшыр ӏэдэбыншагъэу, бзаджагъэ хэлъу, хьэлыншэу мис апхуэдэу зыгуэр жыпӏэнура. Ауэ нэгъуэщӏ мыхьэнэ гуэри иӏэ фухьш, фэхьушэ жиӏэу щытмэ, куэд хъун, егъэлея хъун жиӏэура. Мис апхуэдэу къапщтэу щытмэ, мыбы къикӏыр е куэду къыдэптын, Е нэпсейуэ дгъэӏун. Ауэ сытми мащӏэу къыдэпткӏи укъыдэлыну, е куэду къыдэптын, е уи цӏэр нэпсейуэ дгъэӏун. Жыпӏэу мис апхуэдэу зэпкърыпхми, абыи хуэпхь мэхъу сытым икӏи. Мыр зэщхьыр, мис а хьэдис цӏыхум нэхъ ӏей дыдэу яхэтыр, цӏыхухэм нэхъ ӏей дыдэу яхэтыр. И зэран къимыкӏын папщӏэ, и бзэм зыщихъумэжын щхьэкӏэ, и бзэм зыщахъумэжын папщӏэ, зыгуэр зэратра, зыгуэр зыхуащӏэращ, жери къокӏуэ хьэдис. Фрихьэлӏа хуэдэ? Цӏыхум фӏыуэ ямылъагъуу. Къытхэмыхьарэт, ди уни къыщӏэмыхьарэт, жаӏэу. Ауэ къахыхьа иужькӏэ, къабгъэдыхьа иужькӏэ еубзэу, зыгуэри хуащӏэу, зыгуэри хуашийуэ, хуамышиймэ, хуамыщӏэмэ, лӏо ищӏэнур? И зэран къекӏынухэ, цӏыху щӏагъуэ. Ара, мис абы нэхъ цӏыху ӏейм дунейм тетщ. Цӏыхухэм яхыхьа иужькӏэ къажыхьу псоми икӏи. Ауэ къыщӏажыхьыр фӏыуэ къалъагъура, атӏэ къалъагъу мыхъурэ ауэдэу щымыту щытмэ, зыгуэр езым ярищӏэжыну жери. Мис мыхэри абы щыщ зыгуэркӏэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, хьэл дахэ, егъэлеяуэ хьэл дахэ зэрыхэлъар, шыӏэныгъэ жыхуаӏэм хуэдэ нэгъэсауэ зэрыхэлъар, цӏыху хэтыкӏэ, цӏыхум зэрыфӏэкӏын жыхуаӏэр, мис ахэр ищӏу зэрыщытар. Мыкӏэ дэ ттеухуауэ икӏи зэрыжысӏауэ уи щхьэ пхъумэжын, уи щӏыхь пхъумэжын щхьэкӏэ мылъку щӏэпту щытмэ, ар исраф пщӏауэ мылъкур хыфӏэбдзауэ ипкъухьауэ хъуӏым. Тӏэ уилэмэ псапэ пхуэхъункӏэри хъуну, ар хьэдису къокӏуэ цӏыхум и щӏыхьыр ихъумэжын щхьэкӏэ мылъку итамэ, ар сэдэкъэ хуохъу жерикӏ. Къыкӏэлъыкӏуэу къакӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Джубейр ибн Мутӏим, радиаллаху анху. Мутӏим и щӏалэ Джубейр. Мутӏим сирэм еджэхэм фщӏэн хуей ара? Мутӏим ибн Адий жиӏэу къыхощ ар куэдым и дей. Абы диныр къищтауэ щытакъым, и къуэра диныр къэзыщтар. Диныр къимыщтам икӏи, итӏани цӏыхугъэ хэлъу щыта. Мис а муслъымэнхэр нэхъыбэ щыхъум, нэхъ къару яӏэ щыхъум щыгъуэ, абы нэгъуэщӏу дапэлъэщынукъым, жари, мис а Мыхэм ӏуэху зыри ядэтщӏэнукъым, нобэ щыщӏэдзауэ ди шхыни, ди нэгъуэщӏи ялъэӏэсынукъым, я пхъуи къэтшэнукъым, ди пхъуи еттынукъым, жауэ мис апхуэдэу, мис аль-къатӏиӏэ, мукъатӏа жаӏэ хьэрыпым. Бойкот жыпӏа. Мис апхуэдэ ящӏауэ щыта. Мис а Хьашим лъэпкъым теухуауэ, Мутӏалиб лъэпкъым теухуауэ. Абу Лэхьэб Хьашим лъэпкъым щыщу щыта. Абы щыгъуэ мис апхуэдэу ахэр щхьэхуэ щыхъуам щыгъуэ зыри бгъэдэмыхьу, зыри ӏуэху дамыщӏу, Муслъымэни джаури псоми лей къатехьауэ щыта абы щыгъуэ а лъэпкъым щыщ. Ауэ Абу Лэхьэб абы яхэт пэтрэ къахэкӏауэ щыта, мыдрей лъэныкъуэ зищӏауэ щыта. Ауэ мыр плъагъур Мутӏим ауэдэу гъунэгъуу щымыт пэтрэ итӏанэ икӏи нэгъуэщӏу ӏуэхум еплъу щыта. Аращи, гъэщӏэгъуэн цӏыхухэм я щытыкӏэр. Бэдрым щыгъуэ куэд хэкӏуэдауэ щыта Мэккэ дэсхэм щыщу. Гупи хэкӏуэдат а я нэхъыжьхэм щыщу. Гъэри гупи къащӏауэ щыта. Мис абы щыгъуэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ щыта, нобэ а Мутӏимыр псэужатэмэ. Ар къызэлъэӏуатэмэ, жиӏэ, ар псэууэ къызэлъэӏуатэмэ, мыбыхэм теухуауэ абы естыжынут мыхэр, жери икӏи. Мыдрейхэм яхуэзмыщӏэр абы яхуэсщӏэнут, жери. Ауэдэ хьэтыр щӏилъэгъуари, ауэдэ пщӏэ щӏыхуищӏари икӏи езы Мутӏим езым цӏыхугъэ хэлъу дунейм тетати ара, мис а тхылъымпӏэ ятхар Каабэм и кӏуэцӏым дей фӏэдзауэ фӏэлъыр зэфӏэзытхъыжахэм ящыщщ ар. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам леишхуэ къытехьэу, леишхуэ къытехьэу Таиф къыщикӏыжым щыгъуэ. Абы щыгъуэ къезыгъэблэгъэжар сэ сщӏэрэ, мыдрейхэм зыхамыгъэхьэжу, сэ си лъабжьэм щӏэту Мэккэ удыхьэжыну ухуитщ къыжезыӏари а лӏырат, а Мутӏимырат. И щӏалэри и адэм ещхьыжу мис апхуэдэу щыта. Уеблэмэ, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам тегушхуэпауэ мыр дгъэпсэу хъунукъым жаӏэу абы ӏуэхур щынагъэсам щыгъуэ. Абы щыгъуэ ауэдизкӏэ ар си жагъуэ хъуати, зыри ӏуэхум хэзмылъхьэфу, жи. Си щхьэ къыдэсхауэ щытащ Мэккэ. Ар сымылъагъун щхьэкӏэ, жери, лей къызэрытехьэр. Иужькӏэ игъэзэжри, щымыӏэжу срихьэлӏэжыну къыщӏэкӏынщ жиӏэри дыхьэжри, Мадинэ ӏэпхъуауэ ирихьэлӏэжа. Мадинэ ӏуэху иӏэу ягъэкӏуауэ щыта Джубейри. Мис абы щыгъуэ Мыбы удогъакӏуэ, мыбы уокӏуэ, ауэ яшхын пшхынукъым, дыкъэгъэгугъэ абыкӏэ, жари икӏи яутӏыпщауэ щыта. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей кӏуэри, ӏуэху псори жриӏэри, мэжалӏэу, сэ сщӏэрэ шхын хуэныкъуэу къилъэгъуат алейхи сэлату уэсселам гу къылъитати, едзакъэ щыжиӏэм, мыра ӏуэхур зытетыр щыжиӏэм, нтӏэ уи псалъэм тетыж, жиӏауэ щыта. Уи псалъэм тетыж. Псалъэ зритари хэтт? Мохэрат. Ауэ итӏанэ икӏи псалъэ итам цӏыхур тетыжыныр хэти щрет ар зритар. Ара лъабжьэ. Абы щыгъуэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам нэмэзым тету жи. Ат-Тур сурэм еджэу срихьэлӏащ. Ат-Тур сурэ еджэу срихьэлӏащ, къыхигъэщыр сыт хуэдэ аят. Ахэр, ахэр, Алыхьыр зымыдэ нэгъуэщӏ тхьэ, тхьэ нэпцӏ жызыӏэхэр. Ахэр къыздикӏар дэнэ? Зыми къимыгъэщӏу дунейм къытехьа. Хьэмэрэ езыхэм зыкъагъэщӏыжа, къэгъэщӏакӏуэу щыт. Хьэмэрэ мы уафэхэмрэ щӏылъэмрэ ахэра къэзыгъэщӏар. Зы къуэгъэнапӏэ удихуэу щытщ абы а упщӏэхэм. ӏэмал имыӏэу, хьэуэ, Алыхьра зыкъэзыгъэщӏар, нэгъуэщӏ щыӏэкъым жиӏэну. Мис ар щызэхэсхам си гур къилъэт пэтащ, жиӏа Джубейр. Ам хъуликъу мин гъайри шэйӏин ам хумул хъаликъун жыхуиӏэ аятхэр. Мис абдей щыщӏидза абы диныр къищтэн. Къураным зы аят итщ цӏыхум къиша иужькӏэ нэчыхьыр ятха садакъ мэхьр, уасэ жыхуаӏэр, ар икӏи къагъэлъэгъуа, ауэ акӏэ зыдэмыпсэууэ кӏэщӏу. Кӏэщӏу нэчыхьыр якъутэжа, зыбгъэдэкӏыжа. Къэхъурэ ауэдэ? Иджы ауэдэм дей дауэду а мэхьэрым и унафэр сыт? Къураным къыщыкӏуэр и ныкъуэращ ептын хуейуэ уи пщэ дэлъ. Кӏуэ цӏыхубзым. А и ныкъуэми сыхуейкъым. Дэ дызэдэпсэухаӏым, сыхуейкъым сэ а и ныкъуэми жиӏэми, ар щхьэхуэ. Е цӏыхухъум дыздэмыпсэуами, а мыдрей ныкъуэри узот, псори узот жиӏэу щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэщ. Къыдгурыӏуа а хьукумыр? Ар зыжысӏэр а Джубейр дэ езыр цӏыхугъэ хэлъу мис ауэдэу щытти, мис ауэдэу иригъэкӏыжауэ щыта абы, кӏэщӏу бгъэдэкӏыжауэ щытати, аятым къеджэри, Сэ цӏыхубзым зыгуэр къысхуигъэгъуну сыхуейкъым. Сэ хуэзгъэгъуну сыхуей. А гъэгъуныгъэ жыхуаӏэр сэ схэлъыну сыхуейщ, жери икӏи мэхьыр псори иритат, жери икӏи къыхощ. Мэхьырыр псори иритат, жери. Сытми ар Джубейр и хъыбархэм теухуауэ псори сэбэпынагъэ защӏэу зэхэлъщ ар. Джубейр мыбдеж дей къеӏуэтэжыр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусэу дыкъэкӏуэжт. Щӏыпӏэ къикӏыжхэр. Дэнэт къыздикӏыжыр? Хьунейным. Хьунейныр Къурӏэным итщ, ара? Хьунейным щыгъуэ бжыгъэшхуэ фызэрыхъум зыгуэру зыкъыфщигъэхъужат жери. Хьунейныр, мис а Мэккэ къащтэжа иужькӏэ, а мэккэдэсхэр диныр къащта иужькӏэ, Хьэрып мыкӏэ абдей гъунэгъуу ӏэгъуэблагъуэм щыпсэу лъэпкъ куэд къызэрыгъэщтэжауэ щыта мыхэр псори зы хъуа, дыунэхъуащ жари икӏи зэхуашэсауэ щыта зы гуп мыхэм зэгъусэу демызауэ хъунукъым жари икӏи. Мис абы щыгъуэ муслъымэнхэр бжыгъэшхуэ хъут. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Мадинэ къикӏыу Мэккэ къыщыкӏуэм минипщӏхэм нэс и гъусащ жаӏэ. Езы мэккэдэсхэри абы къахыхьэжа, мыкӏэ ӏэгъуэблагъуэм щыпсэу куэди абы къахыхьэжа. Мис ахэр псори бжыгъэшхуэ хъууэ абы я хъыбар щызэхахым дэкӏауэ щыта. Мохэр къагъэувыӏэну. Икӏи бжыгъэшхуэ дохъу дэ къыттекӏуэн мы дунейм тет жаӏэу ауэдэу къащыхъуат жи сахьабэхэм ящыщ зыгуэрхэми. Ауэ къыхагъэзыхьауэ щыта бжыгъэм зэрытемыщӏыхьар, Алыхьым къыбдимыӏыгъымэ, Алыхьым Алыхьыр къыбдэмыӏэпыкъуу щытмэ, текӏуэныгъэр нэгъуэщӏыпӏэкӏэ къызэримыкӏынур къагуригъаӏуэри, итӏанэ муслъымэнхэм муслъымэнхэм я ӏуэхур нэхъ нэгъуэщӏу къызэридзэкӏыжауэ щыта. Сытми, мис абы къикӏыжурат. Абы дыкъикӏыжу гъэнимэ сыт? Адыгэбзэкӏэ сыт жытӏатэрэ? А зауэм къахь мылъкум и цӏэр сыт? Къуентхъ жаӏэу зэхэфха? Абы щыгъуэ-тӏэ муслъымэнхэм куэд къаӏэрыхьауэ щыта. Мис ар гуэшын хуейтэкъэ. Ар ящӏэт мылъку зэрабгъэдэлъыр икӏи а губгъуэрысхэр араб бедуин жыхуаӏэр къепщӏа жи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Къепщӏэхэри, уеблэмэ, апхуэдизкӏэ къытегушхуахэти, гъуэгум трахуа жаӏэ. Гъуэгум трахуэри зы жыг банэ гуэр дей хахуащ, алейхи сэлату уэсселам. Абдеж зыхахуам и щхьэм телъ джанэ, цейми джанэми, ар щачащ. Уеблэмэ ар къытраха, алейхи сэлату уэсселам. Мис абдей сэ сыщыхуеятэмэ, адрей сахьабэхэм яжриӏэу мыхьыр ирагъэхьыфынут абыхэм. Ауэ зыри жиӏакъым, атӏэ къызэфтыж жиӏат. Джанэр къызэфтыж хъуну щытмэ. Джанэр къызэфтыж, сэ жиӏа мыбдей. Банэу итыр, жыг банэу итыр, дэ губгъуэм а пшахъуэщӏым а жыг банэр куэду итт. Куэду, мис модэу уплъэмэ, куэду итти, мыбдей мы жыг банэу итым хуэдиз мылъку ӏэщ хэкӏыу, махъшэми, шыми, мэлми, нэгъуэщӏми сиӏатэмэ, псори фэстынут, жиӏащ. Ар сиӏатэмэ, псори фхуэзгуэшынут. Псори фхуэзгуэшынут. Сэ икӏи сынэпсейкъым, икӏи сыпцӏыупсым, икӏи сышынэкъэрабгъэкъым, жиӏащ. Икӏи сынэпсейкъым, икӏи сыпцӏыупсым, икӏи сышынэкъэрабгъэкъым. Ани мис ауэдизыр сэ сысейуэ къащти, сэ сысеипэу щытами фэстынут. Ауэ сэ сысымейуэ фэ къыфлъысу щытмэ, ар зэрывэстынум шэч хэлъкъым, жиӏэурэ. Итӏанэ зыпищӏар плъагъу, икӏи сынэпсейм, икӏи сыпцӏыупсым, икӏи сышынэкъэрабгъэкъым. Арщ, а щыр щхьэ зыпыщӏа? Цӏыху, цӏыхум пщӏэ зыхуащӏ цӏыхухэм ар дунеягъэ ӏуэхуи щрырет, дин ӏуэхуи щрырет. Ар зыхэлъ цӏыхум я ипэ ирагъэувэнукъым зэикӏ. Щапхъи ящӏыну, пщӏэи хуащӏыну. Нэпсей цӏыхум, зи мылъкум щысхьыр, ар зы пцӏыупс, пцӏыупсым дзыхь хуэпщӏу, ар дуней ӏуэхуу щрет, дин ӏуэхуу щрет, щӏэныгъэ ӏуэхуу щрет. Шынэкъэрабгъэщ. Ари ара? Аращи, зым адрейр пыщӏэжауэ щытщ абы. Сэ сынэпсейкъым, жи. А сынэпсейуэ сызэрыщымытым теухуауи сыпцӏыупсым, жи. Ара зэрыщытыр жиӏэурэ, ара зэрыщытыр. Икӏи фэ сыфщышынуи жысӏэуракъым ар, жи. Мис апхуэдэуи зэпыпщӏэ хъуну а щыр. Хьэуэ унэпсейщ, хьэуэ упцӏыупсщ, хьэуэ ушынэкъэрабгъэщ, жаӏэ. Жаӏэфакъым зэи. Абдей икӏуэтыжар ящӏэт ӏуэхур зэрыщытри. Нэпсеягъэ къащти, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, Я Алыхь, нэпсеягъэм, нэпсеягъэм, атӏэ шынэкъэрабгъагъэм теухуауэ, хьэрыпыбзэкӏэ аль-джубн жыхуаӏэра, Я Алыхь, абы сыщыхъумэ, жиӏэу къыхощ а дугьэхэм, ауэдэу сыщумыгъэт шынэкъэрабгъэ, жиӏэу. Пщтымэ, шынэкъэрабгъэ И диным епцӏыжыфыну, утыку ихуэу щытмэ, зыгъэшынэн, зыгъэгузэвэн илъагъуу щытмэ, псори къигъэнэжыну, ара и шынэкъэрабгъагъэм къыхихынура? Мыбдей сэ апхуэдэу сыщыткъым. Жерикӏи и къацӏыхун папщӏэ, алейхи сэлату уэсселам, жиӏа, Сэ сынэпсейкъым, икӏи сыпцӏыупсым, икӏи сышынэкъэрабгъэм. Ауэдиз щхьэ жиӏэн хуей хъуа сэ? Сыкъэзыцӏыхум сыкъецӏыху, сыкъэзымыцӏыхум сыкъицӏыхуми, сэ зыри фхуэсщӏэфынукъым, жиӏэу. Ауэдэу щхьэ имыщӏарэ. Мис ауэдэу утыку ущихуэ щыӏэ, дэ цӏыху ущихуэ щыӏэ, зэрыщытыр жиӏэн хуейуэ. Жимыӏэмэ, модрейхэм ящӏэми, нэгъуэщӏ зыгуэру къеплъыну, нэгъуэщӏ зыгуэру, нэгъуэщӏ зыгуэрым ӏуэхур хуахьыну аращи. Мис ар жыпӏэфыныр утыку уихуэу щытмэ, жыпӏи зэрыхъунур къыхощ мыбдежым дей. Мис а Юсуф алейхьэссэлам сэ схузегъэкӏуэну, а мылъку ӏуэхур сэ схузегъэкӏуэну, ар сэ къызэфт хъуну, абыкӏэ дзыхь къысхуэфщӏ хъуну жиӏауэ щыта. Къурӏэным итщ ар, сэ схуэщӏынущ жери, мис абдежым дей къыхигъэщауэ щыта аращи. Сэ схузэфӏэкӏынущ ар щыжиӏэн, жиӏэн хуей мэхъу зэзэмызэ цӏыхум. Лъэныкъуэкӏэ и щхьэр щытхъуж хуэдэу езым зыкъигъэлъагъуэ хуэдэуи къощ ар, ауэ нэгъуэщӏу щымыхъум дей лӏо ипщӏэнур. Нэгъуэщӏу щымыхъум дей лӏо пщӏэну. Мыдкӏэ а нэпсеягъэри, пцӏыупсынри, шынэкъэрабгъагъэри, къэрабгъагъэри зэрымыдахэр мыбдежым дей къыхощ. Езы алейхи сэлату уэсселамым и хьэл дахэр мыбдежым дей наӏуэ щохъу. А цӏыху хэтыкӏэ, цӏыху цӏыху фӏэкӏыкӏэ ищӏу зэрыщытар. Къыкӏэлъыкӏуэу, Абу Хурайрэ радиаллаху анху къеӏуэтэж бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, Зы махуэ дэкӏым, жи, нэху зэрыщу, жи, цӏыхухэр нэху къазэрытещхьэу, жи, мэлэӏичитӏ къох, жи. Къохри зым жеӏэ, Я Алыхь, зи мылъку щымысхьым, а ищӏам, итам хуэдэ и пӏэ къыхуигъэувэж. Ауэдэ къетыж, жери хуолъаӏуэ зы мэлэӏич. Мыдрейр, мыдрейм хуэдэу жеӏэ, Я Алыхь, зи мылъкур зыубыдыр, абы хэщӏыныгъэ, кӏуэдыныгъэ къет. Жаӏэ. Зыр мэлъаӏуэ хъеркӏэ, мыдрейр, мыдрейри мэлъаӏуэ, ауэ цӏыхум зыгуэр къыщыщӏыну, модрейм къыхуащӏэну, адрейм къыщыщӏыну. Ар зы махуэ къэмыну, къемэт махуэ хъухукӏэ апхуэдэу щытынура? Пщэдджыжь къэскӏэ, мис а зи мылъкум щымысхьу зыгуэрым зыгуэр хуэзыщӏэфыр. Хъер гуэр зылэжьым мэлэӏич къыхуэхъуахъуэра? Мыдрей цӏыху хуэныкъуэ ирихьэлӏа пэтрэ абы блэкӏыу, зи мылъку теухуауэ ар зыкъузу нэпсейуэ щытым, Я Алыхь, и мылъку гъэкӏуэд, хэщӏыныгъэ къыхэлъхьэ, е езы дыдэм хэщӏыныгъэ къыхэлъхьэ, езы дыдэр гъэкӏуэд жаӏэу мэлэӏичыр лъаӏуэра? Мэлэӏичыр лъаӏуэу щытмэ, Алыхьым дей нэсынуа? Абы я дугьэр Алыхьым и дей нос. Ар гъэщӏэгъуэн. Алыхь Тэхьэлам сыт хэвмыгъэкӏами фи мылъкум абы и пӏэ и пӏэ къизгъэувэжынущ, жери Къурӏэным къыщыкӏуауэ деджа дэ аят. Абы араӏэ жиӏэр мыбдежым дей мэлэӏичыр зэрылъаӏуэр араӏэ. А зытым къетыж, зыщӏэм къыхуэщӏэж, жери хуолъаӏуэ. А Къурӏэным къыщыкӏуа дыдэра. Мыбдей сэджытри сэдэкъэри хеубыдэ жаӏэ щӏэныгъэлӏым. Мыдрей зыубыдри ауэдэгъэпс зымыщӏэми, зи сэджытыр зыубыдми, сэдэкъэ зыубыдми, ари хеубыдэ жаӏэ. Сэ си сэджытыр ста. Абы иужькӏэ аргуэру щхьэусыгъуэ гуэр къыкъуэкӏмэ, сэ си мылъкум хэзгъэкӏынур хэзгъэкӏа. Мобы иджыри зыгуэр хуэзмыщӏэмэ, щхьэ сэ ауэдэ дугьэ къыстехуэн хуей? Сэджытым хэзгъэкӏам, хьэуэ иджыри хэбгъэкӏын хуей жыпӏэу хэбгъэзыхьыну хуит? Е мэлэӏичхэр къыхуэшхыдэну хуит абы? Сэджытым нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэр цӏыхум ищӏэн хуейуэ щыӏэ? А? Ищӏэмэ нэхъыфӏыр имыщӏэми ягъэ мыкӏынура? Ягъэ мыкӏынумэ, нтӏэ мэлэӏичхэр хьэ къыхуэшхыдэрэ? Я Алыхь, моду къещӏэ, щхьэ жаӏэрэ? А? Ар зы лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, а сэджыт дыдэри зымытра хъун, зытеухуар жиӏэнкӏэри хъун. Ауэ сэджыт ита пэтрэ итӏанэкӏи ӏэджэ щхьэусыгъуи къыкъуокӏ. Цӏыху гузавэу, уэ хуомыщӏэмэ, нэгъуэщӏым хуимыщӏэфыну, сымаджэ, нэгъуэщӏ, сэ си сэджытыр хэзгъэкӏащ жыпӏэу ущыс хъуну? Аращи, етын хуей, хуэщӏэн хуей, мис абы теухуауэ хеубыдэ ар икӏи а мэлэӏичыр зыхуэшхыдэм. Аращи, ара щӏыжаӏэр а хьэдисуи къокӏуэ ар. Хьэдисым лъабжьэ иӏэкъым жаӏэу щыту щытмэ, щӏэныгъэлӏ куэдми а сахьабэхэм деж щегъэжьауэ жызыӏэ щыӏэ. Сэ мылъкум сэджытым къищынэмыщӏа нэгъуэщӏ хьэкъ гуэри хэлъ жаӏэ. Мылъкум сэджытым къищынэмыщӏа нэгъуэщӏ хьэкъ гуэри хэлъщ. Абы кърагъэкӏыр хуэгузавэу зыгуэр кърихьэлӏауэ щытмэ, сэ сэджытыр хэзгъэкӏащ жыпӏэу ущыс хъуну. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисри а блэкӏахэм ещхь дыдэщ ар. Хэгъэкӏи хэслъхьэжын, хуэщӏи сэри ныпхуэсщӏэжын, жеӏэ Алыхь Тэхьэлам. Аращи, ар лейуэ зэпкърыхын хуей. Хэгъэкӏ уи мылъкум, ет мобы, сэ уэстыжынущ, жиӏэу дзыхь зыхуэпщӏ хъун гуэрым къыбжиӏэмэ, утегушхуэну? Мобы ети сэ уэстыжын къыбжиӏэу щытмэ, цӏыху пэтрэ цӏыху пэжмэ, тогушхуэ абы цӏыхур. Ауэ цӏыхур къэзыгъэщӏыжа, псори къэзыгъэщӏыжауэ псоми яӏэр къезытыж Алыхь Тэхьэлам ет сэ уэстыжын къыщыбжиӏэм дей, абы шэч щхьэ къытепхьэжын хуей. Уеблэмэ, ет, абы ептмэ сэ уэстыжыну къыбжиӏэм и мызакъуэу, ет йумытмэ, исрафыпцӏэр къыхуэзгъэкӏуэну къыбжиӏэу щыӏэ Алыхь Тэхьэлам. Араӏэ зэрыщытыр. Иужь дыдэу мы зы хьэдисым тедэӏуэжын. Абдулла ибн Амр ибн Аль-Ас. А сахьабитӏ зэдэзэкъуэр доцӏыху, Алыхьыр арэзы къахухъу. Зылӏ, алейхи сэлату уэсселам, къеупщӏащ, Айюл ислами хъейр? Ислам нэхъ хъейру сыт хэлъыр? жери. Ар дауэ къызэрыбгурыӏуэнур? Мы хъейр гуэр хэлъура ислъамым? Нэхъ, нтӏэ, нэхъыфӏ дыдэу, нэхъ псапэ къызэрытхьын гуэр, Алыхьым и арэзыныгъэр къызэрыдлэжьын гуэр къызжеӏэ, муслъымэн диным къыщыкӏуахэм щыщу, жиӏэурэ. Арати, лӏо къыжриӏар, уи шхыныр цӏыхухэм яӏубгъэхуэн, жиӏа, цӏыхухэр бгъэшхэн. Сэлами цӏыхуми, сэламыр цӏыхуми умыцӏыхуми епхын. Сэлам епхын пцӏыхуми умыцӏыхуми, жери. Сэ тӏу зэгъус ищӏа. Зыр лэжьыгъэ, адрейр псэлъафэ. Зыр цӏыхумэ ихьсан жыхуаӏэр, мис а ислам, иман, ихьсан жиӏэу дэкӏуея, мис а ихьсаныр. Тӏууэ зэхэлъщ. Зыр лэжьыгъэкӏэ къагъэлъагъуэ, адрейр псалъафэкӏэ къагъэлъагъуэ. Лэжьыгъэкӏэ мыдей къигъэлъагъуэр шхынра. Уи шхыныр цӏыхум лъэбгъэӏэсын, е къебгъэблагъэу бгъэшхэн, е шхыныр хуэпхьын ӏэджэ лӏэужьыгъуи щыӏэщ. Мыдрейр пцӏыхуми умыцӏыхуми сэлам епхын жи. Пцӏыхуми умыцӏыхуми сэлам епхын жери муслъымэн диным щыщу мис аитӏумкӏэ Нэхъ псапэ къэпхьыну аитӏур нэхъыфӏу мыбдежым дей къыхощ. Ауэ нэгъуэщӏ хьэдисхэм уеплъу щытмэ, мис мыр нэхъыфӏ дыдэщ, жерикӏи нэгъуэщӏ зыгуэрхэри урохьэлӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ нэхъыфӏ дыдэу муслъымэнхэм яхэтыр зи бзэгумкӏи, зи ӏэмкӏи муслъымэнхэм зэран яхуэмыхъуращ, жерикӏи мис апхуэдэ хьэдис щыӏэ. Е фэ нэхъыфӏ дыдэу къыфхэтыр Къурӏэныр Къурӏэным еджэу нэгъуэщӏыр езыгъэджэжаращ. Иджыри сыт фэ нэхъыфӏ дыдэу къыфхэтыр зи унагъуэм нэхъыфӏ дыдэу хущытыращ. Мис апхуэдэрэ зэмыщхьу къокӏуэ, псори нэхъыфӏ дыдэу. Ахэр псори нэхъыфӏ дыдэу щытыфыну? Хьэмэрэ сыт абы къикӏыр? Мис ар щӏэныгъэлӏхэм зэзэпкърахыжар зыр абы къикӏыр жаӏэр, ауэдэ къэкӏуахэм цӏыху къеупщӏам, къыщӏэупщӏам езым и дуней тетыкӏэ нэхъ зыхуэныкъуэ теухуауэ жриӏэуращ жаӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Мыбдежым де а къеупщӏа хьэдис дыкъызэджам сыт хэтыр? Шхын теухуауэ сэдэкъэ хигъэкӏыныр, хьэлэлу щытыныр, итӏанэ пцӏыхуми умыцӏыхуми сэлам епхыныр. Мис абы аитӏум нэхъ хуэныкъуэу къилъытат, алейхи сэлату уэсселам, а лӏым къыжриӏа, уэ птеухуауэ нэхъыфӏ зыри щыӏэкъым, мис мыбы хуэсакъ жи. Модрейм теухуауэ модрейр, мыдрейм теухуауэ мыдрейр. Мис ауэдуращ жаӏэ. Е нэхъыфӏ жиӏэу щытмэ, псом нэхърэ нэхъыфӏураӏым, атӏэ нэхъыфӏхэм ящыщ жиӏэу мис ауэдэ мыхьэнэ иӏэуи зэпкърыпх мэхъу, жаӏэ. Мис а фэ фщыщу нэхъыфӏ дыдэу къыфхэтыр зи унагъуэм нэхъыфӏ дыдэу хущытращ жызэ жыхуиӏэр, цӏыхур и унагъуэм фӏы дыдэу хущытщ, ауэ и ныбжьэгъухэм, и къуэшхэм фӏыуэ хущыткъым. Адрей цӏыхухэм фӏыуэ яхущыткъым, зыми зыри хуищӏэну хуей, псори унагъуэра. Мис ауэдэ дуней тетыкӏэ зиӏэ сытымикӏи. Ар псом нэхъ нэхъыфӏу пхужыӏэну? Пхужыӏэну? Аращи, мис ауэдэу щхьэщыхауэ къыбгурыӏуэн хуейщ. Пцӏыхуми умыцӏыхуми сэлам епхын жыхуиӏэм теухуауэ. Ар къемэт махуэм и нэщэнэхэм щыщу къокӏуэ нэгъуэщӏ хьэдисым. Сыт и нэщэнэр? И нэщэнэр цӏыхум и цӏыхум фӏэкӏа сэлам иримыхыу хъуныр, жерикӏи. Ар икӏи и цӏыхум къригъэкӏыр и цӏыхуу зыгуэркӏэ щыгугъыу, е и къулыкъу теухуауэ, и мылъку теухуауэ, фӏэлӏыкӏыу, зыгуэр къыпихыну хуейуэ, мис ауэдэм сэлам ирихыу, мыдрейм блэкӏыу, мыдрейм сэлам иримыхыу, мис ауэдэу хъумэ, ар къемэт махуэм и нэщэнэщ, жери къокӏуэ. Зы щӏэныгъэлӏ ар итх, хьэдисыр итхыжри, адэкӏэ кӏэщӏитхэжа, ар иджыту къэхъуащ, жери, ауэдэу дыхъуащ, жери. Щыт ауэдэу? Дэ дыщыт ауэдэу? Дэри дыщыт си гугъэ ауэдэу. Аращ, абдежым дей дыкъызытеувыӏэн, Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам, фэри фи псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ.